Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma rzuqni fahman qawiy. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Yang ke-25 dari juz yang kedua, masalah asar itu lima waktunya. Nah, jadi mulai bayang-bayang, humbaya sesuatu itu melebihi sudah pada bendanya, nah, sampai terbenam matahari, nah, itu adalah waktu asar. Nah, jadi mulai awal asar sampai akhir asar itu, nah, itu lima pembahagian waktunya. Bagaimana keterangannya? Kata Imam Nawawi radhiyallahu anhu, telah berkata ashab kita, ulama-ulama mazhab Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, adalah bagi sembahyang fardu asar itu lima waktunya. Ada yang disebut dengan waktu fadilah ngarannya. Nang kedua ada waktu ikhtiar ngarannya. Nah, nang ketiga ada waktu jawaz bi ghairi makruh, harus dengan ketiadaan makruh. Nah, ada nang keempat, waktu asar itu terkadang urang sembahyang di waktu harus serta makruh. Nah, dan nang kelima, waktu udzur, waktu tahrim sudah. Lambat pada ini haram dah. Jadi lima. Maka adapun waktu fadilahnya ialah awal waktu. Nah, itu waktu fadilah. Nang disebut awal waktu ini, zuhur itu sudah habis, masuk waktu asar. Nah, lalu mandi sekedarnya, bawudu, ka panyumbahyangan bajalan, mamakai baju panutup aurat, mahadap kiblat, adzan, manyunat, qomat. Nah, itu waktunya tuh waktu fadilat. Bukan berarti awal waktu nih begitu habis zuhur, masuk asar, langsung sembahyang. Kada kaya itu. Jadi dihitung, ya, mandi kira-kira, ya, 5 menit luku, baudu samanit luku, bajalan ka panyambahyangan tu lawan babaju tu 4 manit luku. Nah, ini saraba luku haja tu 10 menit dah. Nah, imbah itu adzan, manyunat, qomat, nah, 10 menit luku. Nah, sumbahyang, nah, itu waktunya waktu fadilah. Nah, jadi ini luar biasa waktu fadilat ini, ya. Nah, di hadis Nabi, urang nang sumbahyang di awal waktu, inya itu mendapat karidhaan Allah. Luar biasa. Nah, ini adalah sesuatu nang paling tinggi nang diberikan oleh Allah kepada hambanya, ridhonya ini. Awal waktu ridwanullah. Sumbahyang pada awal waktu mendapat karidhaan Allah. Itu luar biasa. Nah, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu banyak mengisahkan. Oh, tadi ini amalan afdal, ini amalan afdal, ini amalan afdal, ini amalan afdal, beribu amalan-amalan nang afdal. Nah, lalu ujar sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal?" Nah, di antara ibadah-ibadah nang paling afdal itu, nang afdal itu, nang paling afdal dari nang afdal itu nang apa? Nah, lalu ujar Nabi, sumbahyang di awal waktu. Ini luar biasa. Nah, yaitu waktunya waktu fadilah. Nah, itu seluruh waktu sembahyang, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, itu awal waktu, waktu fadilah. Ya kan? Di situ mun handak mendapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada deh. Dan waktu ikhtiarnya memanjang ia sampai jadilah bayang-bayang tiap-tiap sesuatu itu dua seumpamanya. Nah, jadi habis waktu fadilat asar nih disambung waktu ikhtiar. Nah, waktu ikhtiar ini bila habis waktu fadilat sampai umbaya banda nitu dua kali panjang bandanya. Nah, itu waktu ikhtiar. Seandainya bilah nitu panjangnya samitir, umbayanya 2 mitir. Nah, sampai di situ waktu ikhtiar. Masih harat nih. Pertengahan waktu nih. Nah, jadi ya kan? Dan waktu harus serta ketiadaan makruh itu memanjang ia sampai kepada kuning langit. Nah, jadi bila inya bayang-bayang humbaya tu labih tapada dua kali bandanya, nah, sampai kuning matahari parak tinggalam sudah. Nah, di situ waktu harus ngarannya. Kada mendapat lagi ini nih karidhaan Tuhan, kada mendapat lagi ini nih rahmat Tuhan, nang didapatnya kemaafan Tuhan. Arti kemaafan tu napa? Salah dah ini, cuman dimaafakan. Nah, ngaran maaf dimaafakan tu kan salah tu. Nah, salah. Dan waktu harus serta makruh itu ialah waktu kuning-kuning sampai lenyap matahari. Nah, dan waktu uzur ialah waktu zuhur pada hak orang yang menghimpunkan antara zuhur dan asar karena musafir atawa hujan. Nah, itu waktu apa ngarannya, uzur itu tadi. Nah, maka jadilah asar pada lima waktu ini sumbahyangnya itu ngarannya adaan itu tadi. Sembahyang adaan. Nah, jadi apa ngarannya tuh? Lima waktunya. Maka apabila luput semuanya dengan lenyap matahari, jadilah ia asar nitu qadaan sudah. Napa yo? Maghrib masuk. Nah, dari maghrib masuk. Nah, maghrib masuk. Nah, lalu mazhab kita Imam Syafi'i uman lagi sembahyang asar, maghrib sampai dah. Nah, lalu tatap wajib sembahyang asar, cuman qadaan dah hukumnya. Arti qadaan itu manunayakan di luar waktu. Nah, amun inya mazhab imam nang lain, nang lain dari mazhab Imam Syafi'i, nang lain dari mazhab Imam Ahmad bin Hambal, Habis dah waktu asar, belum sembahyang, masuk maghrib, tatap wajib sembahyang asar, cuman tatap haja adaan ngarannya. Nah, itu. Nah, ini nang bahasanya mazhab Imam Malik kadada qadaannya. Nah, bukan berarti bila keluar waktu kada sembahyang lagi, kada berarti nang kaya itu. Kan kita banyak anu, apa ngarannya nih, baanggapan bubuhan Muhammadiyah ja inya, bila sampai waktu ja inya bamandak inya sembahyang. Soalnya inya ja kadada qadaannya jar. Nah, jadi burai kadada qadaan. Amun kita kan maanggap bubuhannya aja kadada qadaannya jar. Artinya bila tatinggal, tatinggal aja sudah. Nah, ini ngarannya ya ti beilmu kada mangaji ti. Ya ini nih orangnya nih. Nah, jadi ilmu dadangaran tadi. Ya lah. Nah, masalah 26 pulang ya. Maghrib dan keterangan tahqiq waktunya. Kata Imam Nawawi radhiyallahu an, daripada beberapa hadis yang terang bahwasanya waktu maghrib itu memanjang ia waktunya sampai lenyap syafaq yang merah. Syafaq tu ja kita cahaya nang habang di atas langit. Nah, jadi maghrib ni sudah masuk, ya, cahayanya tu adanya lagi tu. Nah, amun nu kita ni lagi hari ni hari hujan, nah, jadilah uman maghrib kadada cahaya matahari. Nah, itu kada kawa nu kita sini di anu. Nah, diambil ya lah. Ni di daerah nang balaut, nah. Nah, lautan banyu lawan lautan pasir ni kawa ni mangatahui ni tadi. Nah, nang nyaman kita badiam tu di Madinah, di Madinah tu ya. Nah, jadi imbah maghrib tu cahaya nang habang tu masih ada, kawa malihat tu. Nah, atau mun inya lindung, babis kena bataksi, badiam di jalan antara Makkah Madinah. Nah, itu nyaman jua itu. Jadi bulan timbul kita melihat, matahari tenggelam, cahayanya setelah tenggelam tu ada, masih haja kita melihat. Nah, jadi. Atau mun situ kada tapi pina jelas, kena ka Laut Mirah, kena, Masjid Terapung tu, nah, tadi ya. Nah, di situ kelihatan matahari tenggelam. Ya. Tenggelam dah matahari itu. Nah, di atas permukaan laut tu kadada lagi. Langsung lah maghrib lah, kada. Nah, kada langsung maghrib. Nah, kaya itu pang sudah inya mazhab Imam Malik tadi. Kanapa yo? Ni ada lagi asar bagi urang nang balum sembahyang. Kena 10 manit, nah, hanyar maghrib. Nah, imbah maghrib itu lawas, sajam, 2 jam masih ada cahaya merah itu ada. Nah, makanya situ landung isya situ. Landung isya sana. Nah, jadi mun handak melihat saurang, tulakan kena kita. Maksudnya, mau tulakan, kada percaya, tulakan kena. Jadi, ya. Bisa dah lah. Nah. Dan inilah salah satu daripada dua kaul pada mazhab kita, mazhab Syafi'i. Dan ialah dhaif di sisi jumhur. Nah, nakal daripada mazhab imam kita. Nah, jadi ada pendapat pertama, waktu maghrib itu mulai tenggelam matahari sampai hilang cahaya nang merah. Waktunya sebuting aja. Nah, ini dhaif ini. Dan kata mereka bermula yang sahih, tiada bagi maghrib itu, nah, melainkan waktu yang satu. Nah, dan yaitu mengiringi lenyap matahari itu dengan qadar bersuci dan menutup aurat dan bang dan qomat. Nah, ya itu tadi. Jadi nang ngaran magrib ni waktunya sabuting aja. Nah, waktu fadilat tu sabuting aja. Kadada fadilat, kadada ikhtiar, kadada jawas, nah itu kadada. Kadada waktu tahrim, kadada. Nah, magrib ini. Nah, ujar sebahagian. Nah, jadi bila inya tenggelam matahari, bersuci, mandi, baudu, nutup aurat, adzan, qamat, sumbahyang, habis sudah waktu fadilat. Nah, limpua pada nitu, nah, ada madahakan makruh aja lagi. Ada madahakan ada ikhtiar, ada madahakan tahrim, macam-macam lah nitu. Nah. Maka jika terlambat masuk sembahyang daripada ini waktu, berdosalah ia dan jadilah ia qadaan. Nah, ini magrib. Nah, jadi ada nang bila waktunya sampai, nah, hitung mandi, hitung baudu, hitung menutup aurat, hitung adzan, hitung qamat, hitung sembahyang. Nah, sekitar berapa menit itu, anggaplah 15 menit. Labih pada ngintu, sekalipun isya belum, qadaan sudah. Wah, kaya itu. Artinya haram dah tu. Nah, bila lambat tadi. Magrib. Nah, jadi kaya itu pang sudah. Ada madahakan kada kaya dintu. Nah, amun isya belum sampai, masih haja tunai sembahyang magrib. Nah, kaya itu. Ya kan? Oh, jadi jangan bahual kena. Ada nang tahu sabutingannya, ada nang tahu nang sabutingnya, bahual. Nah, jadi jangan tadi ya. Nah, makanya baistilah kita nih membaca kitab nang rinci nih, nang nyaman rinci. Nyaman pang ngarannya nih, bahasanya nih bahasa Malayu. Nah, nyaman. Yalah, nah, mun kita membaca kitab nang bahasanya bahasa Arab, mana kada babaris, maka tulisannya putih hirang aja tulisannya, kartasnya putih, disebut kitab kuning. Nah, jadi sakalinya panjanak habang kuning noneh melihat itu, kali kita baca itu. Nah, jadi supaya janganlah kada mangarti ini kita, jangan kada mangarti. Nah, ya sudahlah. Nah, tadi. Dan telah berjalan al-muhaqqiqun, artinya berpendapat, maamalakan pendapatnya, nah, oleh urang ulama-ulama nang bujur ilmunya, bujur amal ibadahnya daripada ashab kita. Nah, ashab kita nih mazhab Imam Syafi'i ini, ya, kepada menguatkan kaul yang mengharuskan takhirnya, nah, selama tiada lenyap syafaq. Nah, jadi ujar nang ulama nang lain, tunggitmu tu bujur aja nitu. Nah, bila awal waktu magrib sampai kurang lebih 15 menit kada jua sumbahyang, nah, itu haram. Nah, jadi maksud haram ini bukan haram badusa, kada. Maksudnya kada mendapat waktu fadilat. Nah, jadi kaya itu. Haram, arti haram tu tertegah dari mendapat karidhaan Tuhan. Nah, tadi. Nah, ayu ja inya sumbahyang sehingga sampai waktu isya. Nah, tadi tuntung inya sumbahyang magrib. Nah, sumbahyang magribnya tu tatap haja tunai, inya kada badosa. Cuman disambat haram. Haramnya ini bukan haram badosa, tapi haram kada mandapat nang utama pahalanya. Nah, jadi kaya itu. Kan gitu urang bahari ya tiga dah, anu, kada bakuntau dah urang bahari. Nah, jadi kada bakuntau tadi. Nah, makanya kita tuh bila bebuka puasa tuh rajin tuh ya, nah, tadi bebuka puasa tuh. Maka puasa tu aja intinya, imbah makan. Kan makanan tu saapa ada, paling ya 5 manit dilelawasakan makan tah. Minum 2 manit luku tujuh. Nah, jadi adzan langsung, qamat langsung. Nah, sumbahyangan kada sampai 15 menit. Nah, itu masih lagi waktunya waktu fadilat. Nah, dan pulang ya, bahwasanya harus memulai akan sembahyang pada tiap-tiap waktu daripada yang demikian itu, dan tiada berdosa dengan mentakhirkannya daripada awal waktu. Nah, jadi, nah, jadi tiga pendapat dah. Nah, dan inilah yang sahihnya atau yang betul, yang tiada harus lainnya. Jadi, nah, jadi, ya. Dan bermula jawab hadis Jibril alaihi salam. Waktu sembahyang ia jadi imam Nabi sallallahu alaihi wasallam nih. Malaikat Jibril, ya, malajari Nabi waktu awal sembahyang, akhir sembahyang, itu waktunya kan malaikat Jibril nih jadi imam nih tadi. Di dalam masalah empat dahulu sudah, dalam masalah sembilan bab 2 ini, pada dua hari di dalam waktu yang sarupa, yaitu akhirnya waktu lenyap matahari. Nah, daripada tiga wajah jawabnya. Nah, nang pertama, bahwasanya malaikat Nah, bahwasanya malaikat Jibril meringkaskan ia atas menerangkan waktu ikhtiar dan tiada menghabisi ia akan waktu yang harus. Maka ini berlaku ia pada tiap-tiap sembahyang lain daripada sembahyang zuhur. Nah, jadi, nah, artinya, akhirnya itu, nah, kada sampai parak habis waktu, kada. Nah, hinggan waktu ikhtiar aja. Nah, kecuali sembahyang zuhur kaina. Nah, sembahyang zuhur itu terkadang waktu fadilatnya, waktu ikhtiarnya tuh jauh sampai jam 3-an kaina. Nah, bagiringan hari, bila inya hari tu panas banar, yalah, munnya sembahyang di awal waktu kakalapak kapanasan. Nah, itu sunat malambatakan sembahyang zuhur. Nah, ini zuhur ini. Taga mun inya ba-AC, kada jadi kisah nitu. Mun inya ba-AC nitu ya. Kaya di Madinah tu, bah, subhanallah. Jadi di luar panas, masuk ke dalam masigit dingin, nyaman. Di luar sigar, bila masuk ke dalam otomatis ngantuk mata. Aduh, sumbangan. Ada jua yang kaya itu. Nah, katuju ja aku di masigit, soalnya katuju guring. Sumbangan itu. Apa dingin banar. Tadi. Nah, nang kedua, bahwasanya malaikat Jibril sembahyang menunjukkan waktu pada Nabi itu terdahulu pada awal pekerjaan Islam, yakni pada masa Nabi di Makkah. Dan segala hadis yang menunjukkan waktu maghrib itu memanjang ia sampai lenyap syafaq itu takhir, yakni pada akhir pekerjaan agama Islam pada masa Nabi di Madinah. Nah, jadi kaya ini jawabannya. Ada nang mamadahakan waktu maghrib tu mulai awal waktu sekitar 15 menit ja habis waktunya. Nah, ini waktu awal-awal diwajibakan sumbahyang. Nah, itu amal Nabi waktu di Makkah. Nah, setelah Nabi pindah ke Madinah, nah, maghrib nitu nah, mulai awal waktunya tenggelam matahari sampai masuk isya, hilang cahaya yang merah. Nah, artinya hadis nang di Madinah mahapus hadis nang di Makkah ngarannya. Nah, jadi kaya itu. Nah, jadi jangan bahual itu tuh. Nah, tadi ya. Maka yang akhir itulah yang wajib berpegang dengannya. Artinya nang di Madinah ini nang diikuti. Nah, deh. Nang ketiganya nih, ya. Segala hadis yang menerangkan waktu maghrib itu panjang adalah isnadnya, sanadnya lebih sahih daripada isnad hadis Jibril sembahyang dengan Nabi itu. Maka yang lebih ashah, yang lebih sahih ialah wajib didahulukan daripada yang kurang ashah. Wallahu a'lam. Nah, jadi damini, ya. Perbedaan ulama nih nang dua nih. Ujar yang saikung, waktu maghrib tu nah, ya, mulai awal waktu sampai kurang lebih 15 menit. Labih pada itu qadaan. Nah, ini sahih ngarannya. Nah, ujar ulama nang lain, kada, awal waktu maghrib tu mulai terbenam matahari sampai hilang cahaya nang merah. Nah, ini lebih sahih. Nah, jadi bujur ai kaduduanya, nang sabuting bujur, nang sabuting lebih bujur lagi. Nah, jadi mun handak berpegang, berpeganglah lawan nang labih bujur. Nah, tapi bila inya wayah ini urang berpegang kepada nang bujur tu tadi, nah, inya senantiasa sembahyang maghrib nitu mendapat waktu nang paling utama, kada salah jua inya. Nah, jadi sekalipun sahih diperpagangi, pahalanya tabanyak pada nang balambatan karena memegang lawan nang lebih sahih. Nah, jadi kaya itu fikih ini ya, subhanallah. Nah, jadi mangaji ilmu fikih nih tu lebih ganal pahalanya pada bawirid, pada baibadah. Nah, jadi. Nah, lalu kita mangaji fikih ini kan rutin pulang. Saban minggu, saban minggu. Nah, ini jadi wirid pulang. Nah, karena digawi rutin, jadi wirid. Nah, jadi kita mangajinya wara, seandainya kada rutin jua nih, pangajian nih kada rutin. Wawayapa handak haja dibaca fikih, wawayapa handak dibaca fikih. Nah, mangajinya nang kada rutin itu lebih ganal daripada bawirid pahalanya. Nah, apakan lagi apa tadi? Rutin. Nah, ini sebagai wirid. Nah, jadi ya, jadi jangan kada mangarti lah itu ya kita. Nah, kemudian masalah 27. Akhir waktu ikhtiar bagi Isya itu bagaimana? Kan waktu Isya ini panjang nih, mulai habis waktu maghrib, masuk Isya, habis waktunya sampai subuh. Oh, itu. Jadi waktu ikhtiarnya, artinya waktu nang masih mendapat keutamaan sembahyang di awal waktu, hinggan mana Isya itu. Nah, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini. Amin. Yang keenam ialah, nah, ini manfaat, tujuan, ya, yang didapat dari urang nang membaca manaqib wali-waliullah. Telah berkata Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibul Maulid Simtud Durar, Maulid Al-Habsyi ya kita ya. Jika riwayat hidup atau manaqib kaum arifin itu nah dibacakan kepada orang-orang nang beriman, iman mereka itu kepada Allah akan semakin bertambah dan kuat. Nah, ini baca manaqib ya. Nah, jadi kita anu diselingi lawan manaqib. Jadi ilmu ulamanya ada, nah sejarah ulama tuh ada kita baca tuh ya. Nah, kita tamat nih kita manaqib siapa pulang kita baca ya. Telah berkata pula Sayyid Abdul Qadir bin Muhyiddin Al sini Arbili. Rajin tuh Al Ardabili rajin itu ya. Di dalam kitab Tafrihul Khatir bahwa mengamalkan membaca manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani banyak sekali khasiatnya. Nah, ini sama nih anunya, tanggalnya tuh sama tuh ya. Siti Khadijah kan hidup 11 tuh. Syekh Abdul Qadir Jilani hidup 11 jua tuh. Nah, jadi sama tanggalnya. Nah, di antaranya barang siapa membaca manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani setiap tanggal 11 Qamariyah bulan Arab dengan ikhlas dan dengan ridho. Nah, insya Allah diberi oleh Allah orang itu rezeki batin dan rezeki zahir, serta diberi barakah penghidupannya dan berhasil cita-citanya dunia dan akhirat. Nah, jadi membacanya nih hendaklah beserta orang banyak. Sekurang-kurang orang banyak tuh bertiga. Nah, jadi misalnya hendak mengamalakan membaca manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani serta manaqib Sayyidah Khadijah. Nah, tiap hidup 11 saban bulan. Besaruan bebanyak. Nah, sakurang banyak tuh batiga. Banyak sudah batiga tuh. Nah, munnya saikung mufrad tuh, dua tasniyah, tiga jamaknya. Jadi bila basaruan batiga jamak dah. Nah, jadi tukang baca Quran saikung disaruani, tukang baca manaqib saikung, tukang baca doa saikung, iya dah. Nah, tadi hayamnya saikung, hayamnya saikung. Nah, jadi jangan kada hayam. Kenapa? Karena makanan nang paling dikatujui oleh Syekh Abdul Qadir Jilani ini hayam. Sidin katuju hayam. Hayam jagau tuh sidin saikungan habis. Ada gampangan. Saikungan habis. Syekh Abdul Qadir Jilani itu makanya hayam jagau nang bisa bakungkuak dah, ya jagau pang itu. Taga bila imbah makan, kumpulakan sidin tulangnya. Nah, jadi ya, wahai hayam, dengan izin Allah hidup. Jadi hayam pulang biasa bakungkuak, pulang biasa hidup. Jadi Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, jadi dimasak tuh, masak ya. Nah, jadi kuahnya semangkuk. Nah, jadi hati-hatinya semangkuk. Nah, tadi anu daging-dagingnya semangkuk. Habis dah. Makanya bertiga tuh tadi. Nah, jadi nyaman aja semangkuk bahupan. Nah, jadi ya di Martapura aja guru. Nah, tadi maaruah nih saikung hayam. Wadahnya tiga tadi, kuahnya semangkuk, hati hampadal parut-parutnya semangkuk, daging-dagingnya semangkuk. Nang disaruani beempat sakalinya. Nah, beempat. Tuntung badoa, merasa samangkuk-samangkuk, saikung maambil, maaflah jar. Tadi aku mahir batumpah aja, samangkukan hatinya dibawa ka piring. Nah, jar kawan, malihat ni manumpah, lo maanu ai ka dagingnya. Maaflah jar kawan jar, aku ja mahir ja galak makan iwak, pok ja pulang samangkukan. Ada nang saikung pulang. Saikung ni iwaknya kada, hatinya kada, kuahnya barang, wah, jar numpah, aku mahir layau, jar saikung nang nih. Saikung nang nih, mahir layau. Tatinggal saikung, oh, tampilinginya, pau, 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 tampilinginya. Maaf lah jar, aku mahir batatampiling gitu. Jadi, tahadin tu urang tadi. Nah, andakannya nang jagau, nang tadudi nang nah. Nah, entah ngintu aja diingatakan nang ini tu. Tu kada di kitabnya nang ini tu. Nah, tanggal 11 bulan 11, hidup 11 bulan Arab. Saban bulan, saban bulan, saban bulan. Ni Habib Ali Al-Jufri nih di Martapura bahari lah, Allah yarham, minantu Habib Zain Al-Habsyi, murid oleh Habib Ali sahibil Maulid nih, Habib Zain Al-Habsyi itu. Nah, itu jadi mulai Hadramaut disuruh ke Martapura, kawinakan anak lawan Habib Ali Al-Jufri. Nah, itu. Sidin imbah magrib tuh, imbah isya terkadang, imbah magrib terkadang, bila hidup 11 ni baca manakib tulin. Makanya Syekh Abdul Qadir Jailani tulin. Bemamakanan tulin. Nah, itu luar biasa tuh orangnya tuh ya. Nah, ngaran duit ini mangalir datang. Cuman kada sawat tadiam, nah, bariakan, bariakan itu. Jadi datangnya daras, sidin bababari ka orang ni daras jua. Nah, jadi sesuai datangnya daras, kaluarnya daras. Nah, tadi anu kita datangnya daras, kaluarnya tatutup. Nah, itu pamalar ngarannya itu. Ya. Habib Ali, Allah yarham tu ya. Nah, jadi. Habib Ali, ya. Ni katuju bajalan haja nang malam tuh. Nah, jalanan tuh, Bang. Nah, jalanan jam 2, jam 3, jam 4 tuh hanyar naikan guringan. Kena subuh bangun pulang. Nah, taga kada mau garing. Tadi. Nang mairingi gin kada mau garing. Nyata aja mun garing kada kawa mairingi ini tuh. Kada mau garing. Nah, jadi lawan ulun nih suah jam 3 dah. Aku jar sidin bamalam di kamarmu lah jar sidin. Nggih, gitu. Gantung kalambu, bubuat satumat. Nah, deh. Kada sapa bangun, kena bulik dah jar sidin pulang. Uman guring kena bulik dah, bamalam ja kisahnya tuh tih. Nah, jadi bahari gitu. Habib Ali ini. Tadi. Sidin badoa tuh bila Al-Fatihah. Nah, habis. Nah. Tahu aminakan tu pang tadi. Nyang apa baca ini, nyang apa ika kada tahu itu. Itu Habib Ali itulah. Urang katuju maundang sidin. Sidin badoa. Ada, ada. Kada salang beliuran maaminakan sidin tadi. Ya, setuat badoa banar. Habib Ali Al-Jufri, ya. Tadi. Nah, saban anu tadi. Jadi mun handak maamalakan kada barat kada, batiga cukup. Nah, tadi. Dan barang siapa mempunyai hajat baik dunia maupun akhirat, seyogianya bernazar mengadakan atau membaca manaqib Sayyidah Khadijah atau manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani atau Tuan Syekh Muhammad Seman Al-Madani dan bersedekah dengan ridha, insya Allah Ta'ala cepat dikabulakan. Itu. Masih banyak ujar sidin hikmah dan khasiat pembacaan manaqib ini. Baik yang didapatkan melalui tulisan dan karangan-karangan langsung dari ulama solehin. Nah, yang penting siapakah ulama nang kita baca manakibnya nitu. Nah, modal pertama kita tu yakin. Kita yakin, nah, urang nang manakibnya kita baca ni waliullah. Yakin, nah. Nah, amun kada yakin, jangankan membaca manakibnya, batamu langsung lawan sidinnya, manulungi siang malam lawan sidin 100 tahun kada mendapat manfaat. Kanapa yuk? Kadada keyakinan. Nah, yang penting dengan yakin, ridha, istiqamah, nah, insya Allah apa yang dihajatkan akan dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian bagian kedelapan atau panutup. Nah, wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illallah, nastaghfirullah. La ilaha illallah, wa natubu ilallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma.